Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вайн массарна ма хаъара, сагӀа далар дазалла жайнахь чӀогӀа сийлахь деза дийцина ду. اتقوا النار ولو بشق تمرة. Жоьжахатинах кхоьрийла шу, жоьжахатинах хьаладогӀийла шу, хурман ах сагӀина лойла аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нохчийн къоман хьалхара президент Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалйойла цуьнан, 70 шо-кхачарна леррина догӀуш Шелинский районехь сагӀанаш ду, Дала мукъалахь уьш мискачу нахана, къечу нахана дӀакхачор ду. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала вай паччахь Рамзан-Хьаьжин, цуьнан нана Аймани Дала къобалйойла, иштта дика белхаш баларна тӀехь Дала и шиъ садоккхийла, и сагӀанаш бахьана долуш вай нохчийн къам массо а зен-зуламах, хьукман-баланах Дала хьалхадохийла. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Салам Ӏалайкум. Дела цунна Дала сагӀа дойла. Рамзан тӀера, Айман тӀера Дала сагӀа дойла. Ахьмад-Хьаьжа вижненца леррина даийтина сагӀа ду, котам, бепиг, моз, беран яа. Веза волчу Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин тӀера. Дала сагӀа дойла цуьнан. Рамзанна, Айман тӀера доккха гӀуллакх дора мискачу нахана хьажар. Веза хила, 70 шо кхочу Ахьмад-Хьаьжа винтен леррина Рамзанца, Айманица даийтина сагӀа ду. СагӀа дойла Аймани, Рамзани, Дала къобал сагӀа дойла. Веза хила, 70 шо кхочу Ахьмад-Хьаьжин тӀера Рамзанца, Айманица сагӀа даьлла. Дала сагӀа йойла церан, везан Дела, цуьнан сий кхача. Дела реза хуьлийла цаьршинна. Веза хила, 70 шо кхочу Ахьмад-Хьаьжин тӀера даийтина сагӀа ду, Баско Рамзано, Айманис. Дала къобал сагӀа дойла Рамзани, Аймани, Ахьмад-Хьаьжин сий кхачош, везан Дела. Дала сагӀа дойла.